Hubble Telescope Records Collision of Neighboring Galaxies, or system next 17 May, maio 2019. Anima of the Venerable Hubble Space Telescope shows what happens during the collision of galaxies. This is relevant to us, Resident of the Milky Way, because your galaxy must collide with the Andromeda Galaxy in about 4 billion years. Galáxia Collision Image of the Hubble Space Telescope of NGC 6052 A pair of Colliding Galaxies Found in the Constellation of Hercules About 230 Million Light Years From Earth Image Copyright ESA barra NASA A Adam White AL The Image Captures a Scene About 230 Million Light Years From Earth in the of Hercules a light-ear ariste distância distance tat light traveus in near, about 10 trillion km. Air, Ubli expandes emerging galaxies, which object novo nas NGC 6052. Vem NGC 6052 Vas first catalogued in 1784 by William Herschel, e was classified as a single, irregular galaxy of strange form. Novo ou viver, vec novo tat, ter strange because vo evokes galaxies are uniting. Scientists study Mergers the like liquid MGC 6052 to better understand galactic evolution and, jet and the jet idea of vator collisions viewed the liquid like in 5 billion years. Galactic Mergers are very common como in the universe. Vecnov, for example, Tat Andromeda Asiata e One of the Brothers of the Milky Way for a long time. The collision of the Milky Way with Andromeda is not expected to represent any threat to the because the distances between the individual stars in the galaxies are so large, but scientists are still interested in the mechanics of these interactions happen. The European Space Agency, ESA, wrote in a description of the Upto. UBLIS Joint Mission of NASA and ESA. Longago, ago, gravit brought cogiter tet voga galaxies in tex chaotic state tat v novo observe. Vrot stars from bot the original galaxies novo love ultra trajectories cause de u gravitational effects. O viver, Real colisions between tem seu tens of visari veri hard, because veris mal in relation to the distances between most of a galaxy is space In the end, the galaxies view merge to form a single, stable galaxy. The in the arts in april 1990. The Telescope has received several visits from astronauts over the years to meet or replace HITS components. The last visit, em in 2009, installed de TV de fiel de câmera 3, which obtained de in image. O also captured the image of NGC 6052 with the older instrument, video fiel de câmera 2. Scientists disclosed it in 2015. O Bliss Expected to continue to operate o well T2020 years. Hit sucessor, TGMS webb Space Telescope, Offus $8,9 billion, Show de BRL in 2021.